Siôn, dwi'n actor ac yn awdur a dwi'n newydd ryddhau llyfr o'r enw Cwm y Wrach gan Wasg y Tebol. Gobeithio ta hon fydd y gyntaf mewn cyfres o'r enw chwedlau'r Ddraig mewn drwg gen i. Nawr dwi wedi lleoli ysbrydoliaeth tu ôl y llyfr yw Chwedlau Gwerin Cymru. Dwi'n unedigol o Geredigion, ardal bach o'r enw Neuadd Lwyd, ger Abereiron. A pan o'n i'n tyfu fyny, o'n i'n cofio yn fy mgu a nhad a phobl o'r cyfnod hynny yn darllen ac yn adrodd ac yn gweud pob math o straeon chwedlonol wrthon ni am ysbrydion pobl ac anifeiliaid, am storis hefyd oedd falle bach yn fwy tywyll ac yn codi ofan ar fi. Yr Mac Ceredigion fel rhan fwyaf o siroedd Cymru, maen nhw'n drysor o straeon a chwedlau Cymru, chwedlau gwerin dylen ni weid. Mae pawb yn mae'r Mabinogion yn adnabyddus i bawb erbyn yma, mae'n siŵr. Ond dyw chwedlau gwerin Cymru ddim mor adnabyddus. Mae Ceredigion ei hunan, straeon dwi'n cofio, chwedlau dwi'n cofio yw Twm Sion Cati yn Tregaron, Ychod Gwyn, Llandewi Brefi, Cwpan yr Arglwydd, Nanteos, Tylwyth Teg, Mynydd Tychrig, Sion Cwilt, nawr yng Nghwmtydi, ond yr un sydd wedi aros yn y cof i fi yn bersonol yw stori a chwedl Mari Perllan Peter. A hi yw ysbrydoliaeth Cwm y Wrach. Nawr, pwy oedd Mari? Ar ôl darllen a siarad gyda'r prifardd Cyril Jones, oedd Mari yn hen wraig oedd yn byw ar lan yr Afon Arth, ger Pennant yn Orllewin Cymru. Roedd hi'n byw yna tan iddi symud i Aberarth ac yna marw yn 1896. Oedd hi'n byw yna gyda'i theulu a disgrifiwyd hi yn wreiddiol fel tyddynwraig, neu tyddynwr, wedyn yn dlotyn ac yn angardotiwr cyn iddi farw a chael ei chladdu yn Nhrefeglwys Llanbadarn Fawr. Oedd pob math o straeon rhyfedd, chwedlonol, tywyll am y cymeriad yma. A mae rhaid bod hi'n gymeriad hynod achos nath hi fyw yn y bwthyn ar ôl i mamau thad farw a'i brawd symud o yna. Mae'r llecyn ei hunan lawr ger yr Afon Arth mewn cwm cul, llawn coed, mae'n dywyll iawn o'r yna, a mae'n naws arbennig yn perthyn y lle. Oedd yr hen hewl hefyd arfer teithio i Aberarth, pobl oedd yn teithio i Aberarth, arfer mynd heibio bwthyn Mari. Mae'r bwthyn dal yna heddi, adfel yw i nawr, cwbl o waliau sydd dal ar ei trad yna. Ond mae dyn yn gallu gweld sut oedd pobl yn gallu gwneud straeon amdani. Dwi'n cofio pan o'n i'n tyfu lan, straeon neu'r chwedlau glywes i am Mari oedd pan nath hi droi olwyn y melynydd am yn ôl ar ôl iddo wrthod melynu neu sach o flawd neu ceirch iddi. Stori arall oedd merch ifanc yn yr ardal, nath fi mewn i'w pherllan hi, achos oedd perllan Mari yn un eitha enwog, a nath y ferch ifanc yma mewn i'r berllan mwyn cael afal idda i heb ofyn caniatâd. A gorfododd Mari i gerdded yr holl ffordd gytre gyda'i chefen at yr hewl fel petai dal yn wynebu'r bwthyn. Stori arall dwi'n cofio'r hen bobl yn sôn wrthai am oedd yn yr 80au pan byddai pobl yn mynd i dynnu llun o'r bwthyn lawr ger yr afon, pan o'n nhw'n mynd ati wedyn i ddatblygu'r lluniau, doedd y lluniau na ddim yn dod allan fel se na rhyw nam wedi digwydd. Oedd pobl hefyd yn cysylltu Mari gyda rhibo, fel o'n nhw'n galw fe. Rhyw fath o felltith oedd hi'n gosod. So neb eisiau croesi Mari. Yn aml iawn byddai'r ffermwyr lleol yn gosod sached bach o flawd iddi. A phan byddai'r gwraig tŷ wedyn yn bwrw ati i droi'r llath mwyn cael ei droi'n fenyn. Os nag oedd y menyn yn ffurfio, byddai'r gwraig y tŷ yn gweud, o, mae Mari wrthi'n rhibo heddi, a byddai'n danfon un o'r plant, dewr iawn os gael ei weid, lawr at y bwthyn at Mari gyda bach o gig man. Ac yna bydden nhw'n mynnu wedyn, o, mae'r menyn yn dod nawr achos mae Mari'n hapus. Oedd rhaid bod hi'n berson gwahanol, oedd rhaid bod rhywbeth exotig iawn yn perthyn amdani.
Mae hi di aros yn ynghof i. A hefyd mae pobl yn dal i gredu bod hi'n dal i droedio'r bwthyn, neu ardal y bwthyn, hyd yn oed heddi, mewn rhith sgyfarnog neu gwningen. Maen nhw hefyd yn sôn, taw'r unig ffordd oedd i ladd gwrach oedd wedi cymryd rhith yr ifael, oedd gyda bwled wedi wneud o arian, nath neb trial sydd i Mari mewn rhith gwringen os gael ei weid. Diolch am drefn am ni. Fel ni'n gweud, mae nadrodd hefyd yn bwysig iawn iddi. Oedd un hanes am blant yn mynd lawr at Mari, a yn yr hyn grat yr hyn i'r tân, oedd nadrodd y gwair bydden nhw. Oedd nhw'n croni yn yr hen dail yn mis Hydref, fel bydden nhw'n mynd mewn fyna i eagysgu. Felly mae anifeiliaid yn bwysig iawn, a mae hwnna'n rhywbeth eitha pwysig iawn mewn chwedloniaeth gwerin. Dim ond yng Nghymru, ond tu hwnt i Gymru hefyd, lle mae yna anifeiliaid yn cymryd i pobl, ysbryd yr hen bobl yn cymryd rhith yr anifeiliaid. Mae'n enwog iawn yn chwedle yr India'r Cochion yn Ogledd America, enghraifft. Felly dwi ddim yn rhywbeth sydd yn hannu'n bersonol i ni, ond mae e'n neis gweld bod yna gysylltiad fyna hefyd tu hwnt i ffiniau Cymru. Felly es i ati wedyn i lunio Cwm y Wrach a'i leoli fe yn ardal Cwm Arth. Dwi wedi galw fe'n Cwm Arth, dwi wedi newid yr enwau fel petai, ond dwi wedi cadw enw a chymeriad Mari. Daisy yw'r prif gymeriad yn y llyfr. Mae hi wedi symud yno gyda'i theulu o'r gogledd. Maen nhw'n dechrau gardd farchnad fel petai ar dyddyn bach sydd yn ffinio gyda Cwm y Wrach, fel dwi'n ei alw fe. Mae Daisy, cymeriad Daisy wedyn, yn dod yn ffrindiau gyda'r wraig yma, y wraig hynod yma. A da ni'n mynd siŵr yn ystod y stori os taw wraig go iawn yw i, neu ysbryd yw i. Ond mae un bydd yn sicr, mae yna rhyw hyd a lledrith yn perthyn i'r wraig. Mae cwmni BTEC yn dod i'r ardal, a maen nhw wedyn yn bwriadu ffracio'r cwm ar gyfer nwy. Mae hyn hefyd yn mynd i gael effaith aniwol iawn ar fusnes teulu Daisy ac hefyd ar yr ardal yn gyffredinol. Felly mae yna dyndra yn digwydd o fewn y gymdeithas. O'n i eisiau cyfuno themau cymdeithasol ac amgylcheddol, o'n i hefyd eisiau dod ar gorffennol a'i osod yn y presennol. Felly mae Mari, ei bod hi'n gymeriad cyntedig, mae hi'n bodoli o fewn y llyfr yn y cyfnod fodern, yn y cyfnod fel sydd ohoni heddi. Ac o'n i eisiau am o'n i cadw'r chwedle yma'n fyw yng nghof y plant. Ond hefyd o'n i eisiau ychwanegu rhyw fath o elfen anturus, hyd a lledrith, lle elfennau bach fwy tywyll. Ac eto gyd dyna pam ddywysus i Mari, achos o dyna math o gymeriad oedd hi. Mae yna rhyw syniad o rhyw fisteri yn perthyn iddi. Neb yn siŵr iawn, mae yna elfen anelwig iawn yna, ac o'n i eisiau mynd ar ôl hwnna. Dwi wedi defnyddio wedyn Philip Hugin, a diolch i Cyril, prifad nes i sôn amdano gynnau. Nath Cyril a Philip gyfuno i greu gwaith arbennig mewn llyfr arall nes i ddarllen o'r enw Hyd Afon Arth gan Gwasg Gwynfil. Maen nhw'n sôn am Mari o fewn y llyfr yna. Mae honna werth edrych arno os gyda chi ddiddordeb mewn hanes Mari yn ogystal. Dywys i Philip hefyd, achos ar ôl cerdded yr hyd Cwm Arth gyda Arwel, sef brawd Cyril, ges i'n nghymryd rhywsut i'r gorffennol, achos mae yna naws gyntefig iawn yn perthyn i'r lle. Mae'n dywyll na, mae'n dywel, a mae yna rhywbeth eitha oeraidd, allai weid, am yr un adfel lle roedd Mari arfer byw. Felly gobeithio y gnewch chi gyd fwynhau y llyfr, os ydych chi'n bwriadu mynd i ddarllen ni, a i'r sawl sydd wedi ddarllen ni, gobeithio wnaethoch chi fwynhau, a diolch am wrando arna i'n parablu fel hyn heddi. O hwyl i chi, a welwch chi cyn bo hir.